Buen día, buenas tardes, buenas noches, quien me escuche por ahí, quien le interese aprender de los tuk-tuk y de la parte eléctrica. Como les dije en un video pasado, en algún momento íbamos a tener una falla eléctrica y tal cual como le dije es así. En este momento estamos teniendo una falla en la marcha. La marcha está discontinua, a veces da, a veces no da. ¿Y qué es lo que sucede? Que ellos traen unos switches, estos que se ve aquí adentro, son unos switches. Y estos switches se activan con el freno. Estos son unos switches de seguridad para cuando el carro o el tuk-tuk frene, el conductor frene, este desactiva lo que es el motor. Este switch que está aquí atrás negro, que ahorita le estoy haciendo las mediciones. ¿Qué sucede? Este switch está dando problemas. Quiere decir que yo tengo que tirar este switch abajo y reemplazarlo. Pero para estar seguro, prefiero cambiarlo los dos. ¿De acuerdo? ¿Por qué? Porque uno me activa la luz de freno cuando se pisa acá y el otro desactiva. Uno es normalmente abierto, otro es normalmente cerrado. Cuando se pisa el freno, el que es normalmente abierto se cierra y da paso a la luz de freno. Y el que es normalmente cerrado se abre para desactivar el motor. Entonces esto por lo general tiende a fallar. Y cuando fallan, me desactivan el motor o me desactivan la luz de freno. ¿Qué es lo que yo voy a hacer? Voy a reemplazarlos los dos por mantenimiento. Y de esa manera vamos a tener todo ya más seguro. ¿De acuerdo? Ellos van por aquí. Este lo tengo ya desconectado porque lo voy a reemplazar. Este que es el amarillo y negro. Aquí lo podemos ver mejor. Lo vamos a reemplazar para que el carro no tenga problemas. ¿Y por qué se dañan estos switches? Normalmente se dañan por tiempo, pero también hay que tomar en cuenta que aquí entra mucha agua, cuando hay mucha lluvia. Como ustedes pueden ver por aquí, se filtra el agua y a ellos le entra agua. Y una vez que le entra agua empiezan a dar esos problemas, desactivan y activan el motor. Y muchas veces estos tuk-tuk han tenido que ser remolcados hasta nuestro garaje o hasta nuestro taller por eso. Aquí les voy a mostrar la batería de los accesorios. Aquí tenemos el controlador, que es el que controla el motor y la potencia de marcha. Aquí tenemos el contactor y un fusible de seguridad. Y tenemos otro fusible aquí y el relé que activa los accesorios. Por ahora el único problema que he conseguido es ese y ahora mismo vamos a tratarlo. Bueno amigos, como les comenté antes, estos dos switches ya pasaron a esa historia. Aquí se ve que entró mucha agua y fue creando un corto hasta que dijo adiós. Entonces ya tenemos los dos switches nuevos instalados. Obviamente para poder hacer este trabajo de manera más cómoda hay que quitar todo lo que es el sistema de freno. ¿De acuerdo? Ya una vez que arme voy a mostrar cómo quedó todo, pero en principio todo va bastante bien. Bueno, así es como quedó el cambio de switches y así es como funcionan estos switches o el freno de pie. Ya quedó todo 100% operativo. Esto es como para que dure 2 años más sin ningún tipo de problema. Así que, como les dije antes, todos los switches controlan la energía del motor y controlan los frenos traseros. Así que todo quedó perfecto.